Kapalnya itu lain kapalnya. Yang depan ya? Depan sana. Lagi potong aja. Itu Ki, sebelah sana. Hai, lana tuh habis Ki. Nah, ini habisnya. Pinggir situ Ki. Ada nyampang ayo kak? Ki. Habis pagun. Nyampang kan? Nyampang ya? Habis. Situ Ki, itu mau geraknya Ki. Ada belajar gerakan kakak. Nah. Nah, sana lagi Ki. Situ Ki. Nengok derat depannya depan belakang. Dekatnya Ki, kayu ini tumpah mati gue gitu. Ya nempo ya. Video kan, Mas? Ya, itu video. Iya, senang ya itu. Lihat, saya tinggal foto ya, kemudian upload video. Iya. Iya sana. Video na Pepin, video. Video. Video juga. Ya, Oh iya video. Nanti aku ngomong sama kaptennya. Saking besarnya ombak. 4 kali putus tali. Pagi kita Pak? Saking besarnya ombak. Barang dari mana nih Pak? Hah? Barang kita dari mana? Tanjung Taras. Tanjung Taras sama Darah? Samarinda. Sampah puluhan 6 mila ini kan begitulah. Hari sananya ya. Pokoknya udah kena lockdown kami. Ah, bapak-bapak ini yang belum kena lockdown ini bawa virus. Aman kah? Oh aman kamu Ah, gitu. iya. Kalau aman baru kami Kalau berani. kami udah karantina. Aku makanya jauh-jauh tadi Berapa kita menjauh ya? Kita sama-sama udah tahu kan? Kami udah kena karantina 14 hari kan? 13 hari lah. Di perjalanan kan? Ya sebenarnya